Hi guys, Sam Vita yo bado santawi sana jeze and zambiri zachitika. How are you? How is your life, guys? I miss you so much. You have to know that I miss you so much. Tinzigalita tinacheza muli kuti. Sam Vita fans, where are you? Musiku la lero tikhati kucheza ndi munthu special mene zina lake ndi Strongingo. So everything from now just need like we have to be three people. We have to be three people. Okay, fine. Thank you so much guys. Kwamene mukuonera posachedwa apa tikhati ndi Kasim Ibrahim. Posachedwa apa tikhati ndi Kasim Ibrahim apapa chilichonse chili chokonzeka ndithu. Kasim Ibrahim kamera ke off kwa panopa. Muli bwanji kwina kulikonse kumene mukuonera Sam Vita TV. Lero kunali memorial show ya Matse kukumbukira legend. Thank you so much for 15 views. Guys, ndikhati kucheza ndi Strongingo uja amene waimba nyimbo posachedwa ndina madingo amene wachidwa introduce ndina madingo. So ndi chinthu chopambana kwambiri kwa ineyo kuti ndikhala ndikucheza ndi munthu mmodzi mwa anthu amene I can say kuti ndi akuluakulu. So interview ya lero ikhala yobeba kwambiri. Yes. Live on YouTube. How are you? Don't close the door. So it's coming anytime from now. Oh? Solo. Okay guys, live on YouTube. Okay, so this evening Mr. Okay, thank you so much. And ndikhulupirira takwana ya ava ndikhulupirira kuti takwana tingodikira guest wathu kuti abwere pa line koma china chilichonse chili chimake, and you have to know kuti everything is in order and we are going to do it. Analowa komano, think there are some other issues with his camera, so yeah, everything from now. Wiki yanu ili bwanji guys, kwina kulikonse kumene mulika, kuchokera ku Durban, kuchokera Cape Town, kuchokera ku Malawi, ndi kwina kulikonse kumene mukutionerera. Strongingo still more something to do with his cameras, so muli bwanji. My guest is failing to come chifukwa chakuti pali mavuto amene kufunika achite fix ndi kamera yake, koma chilichonse chikhala chili bobo. Wiki ili bwino, tifunse inuyo. Wiki yanga ili bobo, tikudikira ife kuno. Jennifer Kasim, thank you so much. Michael Sawerengera ali kuti Ngingoyo. Okay, ameneyo alipo posachedwa pompa mukhala mukumuona. Michael Sawerengera ndiso ndi friend zinake Samuel Sawerengera, so maybe I don't know mwina simuli related koma kondi kusalima yetu makosana mene ndi mkokera amene afunika kuchita kunkoka. Tsiku lanu likuenda bwanji? Apa ndikulumikizananso ndi munthu wina kuti malo mwake achite interview. A guest of honor tu ali kutiko. A guest of honor sindikuziwa kuti amene champanga ndi chani. Samuel ndi brother wanga. Oh, thank you so much.
Thokoza ya na adame ndikwaziwa ngomuza kuti mavita bwanji akuza kuti mavita nde amene ndi friend ero mavita ndi friend. Okay, mutiperekera moni kwa Samuel sawerengera mulakatulisa amene sikuna tizakhaso tikucheza naye pompano, so achimwene anu muzaona pompano one point in time, so yeah, just get ready about that. Siku lanu lili bwanji? Siku lanu lili bwanji? Guys, okay. Ndingokuzani zina zake. Last time imene ndinapanga about tech video ndinafotokoza on how you can do some other things like on like zinthu mmene mungachitire seti pa makamaka pa WhatsApp, and post achada pa ndalemba pa Facebook is just a post imene ndapanga nkhani yokhuzana kuti mungapange bwanji link mafoni awiri kwa anthu amene mafuna zohaka. Disclaimer guys, you see hacking koma ndingopanga ngati muli ndi mafoni awiri kapena atatu ngapena ngati muli ndi nzana amene makambirana naye magwirizana naye bwino kuti akhonza kukhala friend wanu okuti mukhoza kugwirizana muno bwino mukhoza kupanga. So ndafotokoza nkhani yokhuzana ndi mmene mungachitire set. Guys, Strongingo ali ndi palivuto imene Strongingo akumana nalo lokhuza ndi kamera yake, so sitingathe kulimbikitsa naye pano. Okay, so ndinakamba nkhani yokhuzana ndi ndinakamba nkhani yokhuzana ndi ka WhatsApp mmene mungalumikizire manambala ku mafoni awiri komanso mmene mungachitire ngati mafoni awiri kandi atatu. So kwa amene mufuna kukapanga kwa amene mufuna kuchita find out, you can just go to my Facebook page Sam Mavita TV, Sam Mavita, then you're gonna see the information there. So kwa panopa pali zinthu zolingapo zimene zikhoza kukhala kuti I can say zolephereka kwa panopa ngati so ndingalowe live anytime mulandira notification, koma kwa panopa I can't promise kuti tikhoza kandi guest Strongingo. So yeah, so I think so pakakhala koma ene notification mulandira, so notification ina iliyonse imene mungathe kulandirayo. Yeah, kwa panopa tingoyankhula choncho. Yeah, likuenda bwino, tingoyamika mwini wake sikomo kwambiri. Maulidi akuti ndakuona. Okay guys, ababa Strongingo zalephereka kamera yake sina mwaule kutero, komano ndilankhule kuti ngati angakhale kuti ali ready pa line ndibwera naye, so ndingwira pa khosi ndibwera naye. So just get ready any minute from now, anytime from now ndikhala ndi tankoka pa khosi nkhola amene yabwere pano pa tiuze chilungamo. Sharp guys, Sam Mavita have been Sam Mavita, and all I can say is tionane so kanthawi kena. Bye.